mah hi ci maw. Tuni-in ah i manphatna, i thupitna tua a kipulak nuam hi hang. Tua mah bang hun nunung hi ta ahih manin ah a tamzaw mi tampi takte in ah Pasian kiphawk nawn lo in ah, Pasian kithupisak nawn lo, Pasian i tute kikin nawn lo. Mene, hih Hosea hun lai dan mah in ah, leitung thupiang tuamtuamte, media tuamtuamte ki-en in ah, thu tam peuhmah maw, thu tam peuhmah ci ni in ah, a media i online i phone bek pan a en ding hi leng zong Pasian thu a kingai man ding nawn lo. Mene, Israel te thu hong om ei, tua khit ciang Ukraine te a leitung media bekbek en leng, tua ciang i kham tunga i Kawlgam vai, i ZRA vai cih mah, tua ciang a tua uk lote a dia, a la ukte dinga la cih mah, Myanmar style cih mah bangmah kiman vet lo ve maw. I phone bek en ni ci leng, ni khat a i phone tawh zong a kiman ngiat lo hi ta. Tua hun hong tung tan Pasian pen kikin nawn lo, kimasak nawn lo hun hong tung hi ta. Tua ahih mah bangin ah tuni-in ah Pasian in pen eite a tate pen hong it veve. Mene, hih Hosea in ah a zi in ah, amah kin lo in ah, mene, zulhzau in ah, pasal dang khawng va nei kawikawi, va om kawikawi mah banga, mene, i nuntakna Pasian tate i hi hanga, mene, i lungsim i ngaihsutnate Pasian sangin ah na dangte kithupi ngaihsut zaw thei a, na dangte kiliansak zaw thei hi mah ta se leh Pasian hong itna pen kiam lo a, Pasian hong itna pen a tawntungin ah eite din kip ahih manin ah eite hong zong kik tangtang, eite hong zol kik teitei, hong sam kik teitei, hong zong teitei, hong lainat hong teitei a, mete, man tampi tak tawh eite hong lei kik teitei tua Topa hi ci maw. Tuni-in ah hih Hosea i thu tawh tawmkhat kigen nuam hi hang. Tua mah bangin ah Pasian i lunggulhna, dena i Lai Siangtho simna, kei i deih pen, kei i lunggulhna pen in ah, mete, nong ganhingte tawh, sum tampipi tawh, ahi zong, mete, kei nong biaknate uh, kei nong piaknate uh hi lo a, mete, a kimu thei biakpiaknate, Pasian min tawh i septe, leitungah i hihte, i bawlte, tuate hoih lo hi lo. Ahi hangah Pasian i deih pen tuate hi masa kei ci, mete. Kei deih pen tua hi masa lo a, na lungsim takpi tawh kei nong itna uh ka deih hi ci, mete. Kei deih pen, ka deih biakpiakna pen tua hi ci, mete. Tua ahih manin ah i thungetnate, i kikhopnate, i lasaknate pen i lungsim takpi tawh ahi ding, mete. Pasian i deihna pen, ama i lunggulh penpen tua hi ci. Tua khit ciang ka thu na theih ding uh, ganhing biakpiakna tuamtuam, Pasian biakpiakna tuamtuamte, mite i thupisak tuamtuamte sangin ah kei nong tel ding uh, mete. Kei nong theih ding uh, Pasian thei ngiat a, Pasian tel ngiat a, lungsim takpi tawh Pasian a bia i hih ding pen Pasian i deihna hi zaw hi ci-in ah i Lai Siangtho sungah om mah bangin ah tuni-in ah a kihanthawn hi hang cih kipulak nuam hang ei. Hih tawh kisai in ah la khat hong sa phot ning ei leh. Takset ting a man mah tam maw, na na ngaihsak lo maw. Gomer, mete, dena i cih Gomer, Hosea i zi. Gomer in a pasal a taisan hangin ah, a pasal Hosea in ah sum tawh va tan teitei, tua mah bangin ah ei zong Pasian i taisan hun, i nusiat hun a om mah ta se leh Topa'n eite hong zong teitei ahi na maw. Maitai tak hi. Na setting man kei le kilawm ve. Samai tam maw? Ai. Na khawl pak maw le. zensi ngei nong itna kei zingsang simin thak tawn lo. Topa nang kong zuan, kong nel le kong suan, tuni-in na ta nang hilh thei hang e. Gomer bangin kong taisan zel hang e. Topa'n kei hong hilh ngei kei. Nang it teitei, Topa'n hong zol teitei. Kei lo kilawm lo pipi. Hampha zensi ngei nong theithiam ngei kei. Nong itna nau bang nong kem. Topa nang kong zuan, kong bel le kong suan, tu-in na ta nang hilh thei hang e. Gomer bangin kong taisan zel hang e. Topa'n kei hong hilh ngei kei. Topa nang kong zuan, kong bel le kong suan, tu-in na ta nang hilh thei hang e. Gomer bangin kong taisan zel hang e. Topa'n kei hong hilh ngei kei. Gomer bangin kong taisan zel hangin, Topa'n kei hong hilh ngei kei. Topa'n kei hong zong teitei. Lungdam e, i la a om mah bangin a mate, i nuntakna ah nisimin ah, Gomer bangin a Pasian i taisan hun zong om a, Pasian nambat khat a i koih loh hun zong om mah ta se le mate, Topa in ah eite hong nusia lo in ah, i kitangsapnate ah hong zong, hong delh, hong ngilh ngei het lo mate i Pasian ahih manin ah tuni in ah, tua tawh, Pasian kiang lam mah, nambat zuan zel a mate, Pasian mah nambat khat a i koih tawntung ding, amah kiang mah i zuat tawntung ding cih tuni in ah, a masa pen ah khat tua Esai ci ni in ah, tu in ah a bisaina tawmcik khat maw, tawmcik khat a zomto suak hi ni leh. Ci ni in ah a bisaina dingin ah Lai Siangtho ka Den ciang ka ding, den ciang pan na lo. Hong tua Lai Siangtho sung pan leng maw. Recording in progress. Okay. Ni tong tong na. Makai, makai. Ok, a nihna dingin ah ka deih Lai Siangtho mun ahi a leh, Paunak a lian 21 a neu 31 maw? Paunak a lian 21 a neu 31 nang sim phot ning e leh. Paunak a lian 21 a neu 31, galdo nadingin ah sakolte a baihsa in kikoih a, ahi zongin gualzawhna pen Topa hang hi zaw hi. Galdo nadingin ah sakolte a baihsa in kikoih a, ahi zongin gualzawhna pen Topa hang hi zaw hi. Zekhariah a lian 4 a neu hang hi lo. Galkap tam neihna hang Na thu kiza vet kei ve. Gai, gai. Kiza lopi ka u na aw. Na aw kiza nawn mahmah kei ho. Man zong ei pau zong za lo hi da. A paupau na ni mah nian na kong puak ta kaukau. Hello, hello. Hello, hello. Hello, amah bel paupau mai tang ta. Hello. Na pau kiza lo. Na aw kiza lo, na aw kiza lo. Na phone nong khekkhek leh hong kiza nawn kei ngai ve. Khia inla lut kik o. Khia inla lut kik o. Khia inla lut kik o. No. Na phone khat tawh lut kik o. Kingah lo. Phone tua dan ciang sawt. Ia lai a khak e. Sanggamte thupi lua ei maw? Nu khat i neih, i neih no lamah hong zin zo, amah lah hampha, inntekte lah hampha. Zihziah sia aw, dong lai sim zong bang khong a. Hello, hello, a kiza ta na le. Na phone hoih tawng ngiangia mawk neih cianga nang tun kiza tai. Ok, ok. Hi ka phone, kei phone pen a Lai Siangtho hawi khat kai cianga ua khat pen senpi lo ina. Tua hang hi ua, sorry peuhmah. Ai ve, sausak nawn kei ni, Lai Siangtho mun teng simsuk ziau ni ngei leh. A nihna ka deih pen Kha Siangtho tawh kisai hi na. Paunak a lian 21 a neu 31na maw. Galdo nadingin ah sakolte a baihsa in om a, om in, galdo nading sakolte a baihsa in kikoih a, ahi zongin gualzawhna pen Topa hang hi ci. Tua khit ciangin ah, Zechariah a lian 4 a neu 6na, tua ciangin vantungmi in kei kiangah Topa in Zerubbabel tungah hih bangin thu gen hi. Galkap tam neihna hang hi lo, nangma vangliatna hang zong hi lo, keima tung panin nangah ka kha tha bek tawh na ma na tun zo ding hi ci. Sawltak a lian 1 a neu 8na, ahi zongin note tungah Kha Siangtho hong tun ciangin vangliatna tawh na kidim ding uh a, Jerusalem khuasung, Judea gam sung, Samaria gam sung le leimong dong note in keima thu na gen ding uh hi ci-in a dawng hi. Hih Lai Siangthote i sim ciang mah ne, Pasian Kha Siangtho, Topa Jesu mahmah in hih sawltak sungah zong ka Kha Siangtho note kiangah kong paisak ding a, tua Kha Siangtho hong tun ciangin ah Pasian kiang pana hong pai thute theihna mah ne vangliatna nei ding uh ci-in ah, tua ciangin ah hangsanna ahi zong mah ne ngah in ah, tua teng panin ah ka thute na pulak khia ding uh hi ci mah ne. Leitung a i nuntakna ah, Pasian Kha Siangtho i neihna in ah eite pen gualzawhna, vangliatna, Pasian sungah nopsakna bek tham lo in ah leitung mahmah ah zong tua Kha Siangtho in ah eite daihna le nopsakna, vangliatna, gualzawhnate hong pia ahihna mah ne kithei hi. Tua mah bangin ah Kha Siangtho in ah Pasian zia, Pasian lim le mel i sutna hi a, Kha Siangtho i neihna pen Pasian lim le mel, Pasian i batna hi a, tua mah bangin ah tua Kha Siangtho mah in ah eite nisim i nuntakna ah i cidamna, i matutna, i gualzawhna mah ne tua hong pia, hong lungdamsak, hong thahatsak pen tua Kha Siangtho mah ahihna mah ne tuni-in ah a thakin ah kiphawksak nuam hi hang. Tua mah bangin ah Pasian Kha Siangtho omna ah lungnopna om a, Pasian Kha Siangtho omna ah daihna om a, Topa Jesu mahmah zong leitung ah hong pai kik, a nih veina hong pai kik ciangin ah hong lak ni ciangin ah ama hong piak ding, hong lak ding pen tua ama Kha Siangtho, hong piak Kha Siangtho mah ahihna mah ne tuni-in ah a thakin kiphawksak nuam hi hang. Tua mah bangin ah tuni-in ah a dik ka gen nop ahi a leh, tua Kha Siangtho a nei eite pen leitung a zote, a gualzote hi hang cih mah ne. Tuni-in ah a diakdiakin ah tua kigen nuam hi hang. Lai Siangtho sungah a diakdiakin ah a nungzuite ahi zongin ah, sawltakte ahi zongin ah mah ne a tamzaw, a tamzaw ci kei ni, kei i theihna ciangciang a dam lo, a dik ah damlohna ahi zong haksatna cihte ahi zongin ah tuate a gen nuam hi zaw hang a mah ne, a dam lo a, a si cih bang peuhmah nungzuite cidam lo in ah tua natna nei in ah tua ciang a si hi cih bang peuhmah kigen khat zong om lo mah ne. Tua Kha Siangtho a neite pen damlohna tawh kisai lo, leitung a natnate tawh kisai lo, natna pen hong tung thei mah ding mah ne, ngah thei kha mah ding. Ahi hang tua natna tawh ei pen a guallel dingte hi lo. Jesu Kha Siangtho hang a ci nuam hi hang ei mah ne. Tua hi mah bang a Paul in zong ka sungah hong dawk, hong khoih den natna khat om ci hi maw, ka pumpi tungah. Ahi hang a tua natna in ah Pasian itna a tel zaw a ka theih nang hi mah ne, tua natna in ah ka guallel nang hi ci ngei lo ei maw, tua natna in ka sih nang hi zong ci ngei lo. Ka Pasian itna a theih nang, Pasian vangliatna, Pasian hehpihna ka tel semsem nang a tua natna hong kipia hi mah ne. Tua mah bangin tuni-in ah ei Jesu Kha Siangtho a neite zong i pumpi tungah ahi zongin ah mah ne lungkhamna, zawnna, giautauna zong hong tung kha mah inteh. Ahi hang a tua Jesu Kha Siangtho i neihna in ah tua i haksatna in ah eite pen hong zo ding hi lo mah ne. Tua haksatna pen Pasian tawh i kinai zawk nang, Pasian hihna, Pasian hoihna i tel sem nang, damlohna ahi zong mede, gentheihna zawnna ahi zong inah, lungkham sinkhamna ahi zong tuate pen hong nawk mah ding. Ahi hang tua lungkham sinkhamna le damlohna natna satnate pen Pasian hoihna, Pasian i septheihna i muh zawk nang hi ngiat hi ci-in ah tuni inah a thakin kigen nuam hi hang. Tua mah bang Lai Siangtho sungah a nungzui 12te ahi zong inah mede, sawltakte khempeuh, Pasian thu um mi khempeuhte ah pen Pasian Topa Jesu hong pai ciang damlote damsak hi, cinate damsak hi, mede, lamet bei mite lametna guan hi cih kimu ahi ve maw. Ahi hanga tua Pasian nungzui mite, Pasian thu um mite misisa nangawn thosak ahi ve maw, Topa Jesu in. Ahi hanga Topa Jesu nungzuizui a a zawngkhal cih bang om lo ahi. Topa Jesu nungzuizui inah a giautau kei, cina kei inah a zawm kei cih bang om lo hi mede. Topa Jesu tawh kithuahthuah inah mede, a nek tawm dih a lungkham kei, cimawh kei, genthei kei cih bang om lo. A Topa Jesu tawh kithuahte inah a tua a haksatna a nei teng pen a lamto mede, a damlote a damsak ahi ve. Mede, lamet beite lametna thak a guan ahi ve. Tua hi mah bangin ah tuni inah ei a tate zong Topa Jesu tawh a tonkhawm, Topa Jesu nungzui, Topa Jesu hong piak Kha Siangtho a neite pen i pumpi tungah mede haksatna om manteh, lungkham sinkhamna om manteh, a tuate khempeuh tua Kha Siangtho i nasepna vangliatna tawh ei a zo ngiat dingte. Mede, gentheihna, haksatna, lungkhamna, natna satnate tungah gualzawhna a la ngiat dingte Jesu vangliatna le Jesu hong piak Kha Siangtho vangliatna tawh tuate khempeuh a gualzo ngiat dingte, vangliatna thakthak a la ngiat dingte, ei pumpi bek tham lo a midangte pumpi tungah tua haksatna om le zong tuate pen Jesu vangliatna mah tawh thu ngetsak a a damsak dingte hi hang ci-in ah tuni inah tua Kha Siangtho i nasepna, Kha Siangtho i vangliatna tuni inah a kigen nuam hi hang. Tua ahih manin ah tu hun pen Kha Siangtho hun ahihna tawh kizui a Kha Siangtho nasepna pen i san tantan, i pom tantan pen ei a dingin ah tua Kha Siangtho nasem. Kha Siangtho pen Lai Siangtho sungah bang ci hiam cih leh Pa, Ta, Kha Siangtho. Pa zong khat, Ta zong khat, Kha Siangtho zong khat. Kha Siangtho zong a mal ahi ve maw. A mal ngiat, mimal hihna dah thei. Lai Siangtho sungah bang ci, Kha Siangtho na dahsak kei un ci ve maw, na sungah a teng Kha Siangtho na dahsak kei un. Kha Siangtho pen mimal hi ngiat in zong dah thei, zong lungdamsak thei, zong kipawlbawl thei, kizawn thei. Amah mun kipia thei e maw. Kha Siangtho tawh kikhawlkhawm thei. I sungah Kha Siangtho pen kipawlbawl, kilawmbawl thei. Amah zong bang i nuntakna khempeuh amah mun kipia thei e maw. Na kisemsak thei. Aw Kha Siangtho aw, ka sungah om Kha Siangtho, ka pumpi ka nuntakna sungah nangman na hong sem aw. Nangman thu hong nei aw. Nangma deihna bangin na hong sem aw i cih leh aman hong sem ding e. Ahi hangah i sap kei a, amah mun i piak kei a, ama i sep theihna bangah i sepsak kei a, en a dangte i sepsak leh bel aman zong sem tuan lo ding. Amah pen mihing dan khat mah a ngaihsutna a nei, i sap a leh amah hong om, a hong sem, i deih a amah i sepsak a leh aman hong sem. Ahi hangah i sepsak kei a leh i Kha Siangtho i neih pongmawk hangah tua Kha Siangtho mun i piak kei a leh pen Kha Siangtho kidahsakin Kha Siangtho in bangmah sem lo-in ah tua Jesu i neih pongmawk hangah Kha Siangtho gah kigahkhia thei lo mete. Tua damnate ahi zongah a tuamtuam Kha Siangtho gah Lai Siangtho sungah i cih, kamtuam pau theihna cihte, cina damsak theihna i cihte, tuamtuam tampi tak om ei mene. Kha gah i cih pen thugen theihna, Pasian thuhilh theihna cihte, thungetna lam ahi zong mete, Kha Siangtho gah nam tampi tak om ei. Ahi hang tua Kha Siangtho gah i gah theih nadinga tua Kha Siangtho pen khaici tuh banga mete i nuntakna tuh ngiat a, tua Kha Siangtho tawh nungta kalsuan a, nisima Jesu Kha Siangtho tawh, Jesu hanga ka ngah Kha Siangtho hangin mi cidampa ka hi, mi cidamnu ka hi, a gualzopa ka hi, a gualzonu ka hi, ci pulak in a tua Kha Siangtho na semsak leng tua i pulakna, i khaici tuh tuhna banga ni khat ni ciang hong po ding, hong piang ding in a, tua in a eite lungdamna hong cingtaksak to semsem ding hi ci. Tuni in a, tua Kha Siangtho thu tawh kisai tawm khat tha kipia nuam le kei mahmah i nuntakna zong mete ka kitangsap pen ahih manin a kihawmsawn nuam hi a. Hih pen i cilzat het lo ding mete. A na khat peuhpeuh i zat vet lo a koihcip leng pen bel kimanna nei lo. Mene, zang lo a koihcip leng kimanna nei lo, zang ding. A siat phial le zong i zat mana a sia hi ding phamawh lo zaw. Kipuah kik thei. Tua mah bangah i neih Kha Siangtho zong koihcip ding, mun khatah koihcip leng kimanna nei lo, khiatna nei lo, vantung gam tun nading ciang bek a ciaptehna hong hi ding. Ahi hangah tua Kha Siangtho, i neih Kha Siangtho pen na semsak ding, zang ding, um ding, muang ding, deihtaka tha pia ding, amah ki-uksak ding, deihtaka zang ding. Tua Kha Siangtho hangin a kei pen a cidampa hing, Jesu min tawh ka kipsak hi. A gualzo nu hing, a gualzo pa hing, Jesu min tawh ka kipsak hi. Mene, tua Kha Siangtho pen zang ziahziah ding e. Zang ziahziah ding. Aman i zatna zah a nang, i zatna bangah i upna bangah na hong sem ding. Mene, i zat, a kizat a, a kisiat phial le zong na khat, a kisiat phial le zong kipuah thei, mah zang vet lo a i koihcip a uih liang a, ap liang a i koihsak mene. Tua pen i zat ngiat ding, i sepkhiat ngiat ding cih zong maw tuni-in a thakin a kihanthawn nuam hi hang ei. Cih tua teng hisak ni le, lungdam ei le, i genna hoih sunsun Topa'n malkim takin thupha hong pia hen aw. A sau luat kha ka le, mawhmaina kingen hi hang ei. Amen, amen. Thangah peuhmah ngei guaite. Sese mete zak nop peuhmah amah a phone ong na khatkhat ahi hangin i zak ding teng za veve hang ei, lungdam mahmah hang ei. Topa'n a tapa thupha hong pia ngiat hen aw maw. Lungtang a deih Pasian, a masa a neihsa lamsa sang a masa lungtang a deih ngiat i biak Pasian maw. Ci ciang na dang a deih lo hi peuhmah lo e. I lungtang pia masa ngiat ding, gangawh biakpiakna sang cih khawng maw, tuate Kha Siangtho cilzat lo ding cih khawng, hawsi a zi zahta zulhtat napi in bang a le bang zahta in Topa phawk kha lo zel in, i hi hang Pasian in hong it veve cih khawng maw. Tampi tak thangah mahmah hang ei, a Lai Siangthote en kikkik ni ei cih tua zong pulak nuam ing ei. A tapa Topa'n zang semsem en la, thupha hong piaksak semsem en aw, lungdam ei le. Tu-in a banban in a huam thu ngetsak ding U Pau No a cial hi ni na maw. Thunget pulakna maw. Ci ni maw, tua thunget pulakna U Pau in tawpna tawh hong neihsak leh cih. Tua hong pulak nuam ing ei, lungdam ing ei, ka gen khelh hawm khelh khempeuh hong maisak vo le. Tuni pen lasate bang ahi zong i panmun ciatciat Topa'n thaman hong pia gai ding hi cih zong tua hong pulak nuam ing ei, lungdam ei le. U Pau a ap hi ni ei le. Ai ve, lungdam ei, Topa hoih ei. Tuni chairman lah, i va chairman zong thupi ei. I hun zong tuni a zak nop ni penpen ding i cih leh, hong i bialbual in a, a hiang a i bialbual hang Topa in a zak nop teng mah hong zasak kik veve ahih ciang lungdam hang ei. Minthanna pahtawinate Topa in tang ngiat hen la, Pasian a tapa hong zatsak semsem hen aw. Thangah mahmah hang ei. Hawsi zong zi gina lo a neih hangin hehpih ngiat a va sam tantan, numei kizuakna pan nangawn a va lak kik khawng tuzah lungsim ding a baih het lo ding hi na. Tua pen Pasian hong itna, hong lahna, hong genna hi ta leh, Kha Siangtho nasepnate hong gentohna hi ta leh, thangah mahmah hang ei. Topa in hong zang ngiat hen aw. Hopih minthanna pahtawinate Topa hi ta hen. Ai ve le, zom Topa zenzen ni in a kikhawm nuam pian khawng i om khak leh a masa deuh in a, Zangkongte masak ni. Mangpi in pan inla, tua khit ciangin a Hong Nu ten cih dan in a, a kikhawm nuam masa dingte a masak ni mu taw. Ai ve le. Ai ve, lungdam ei. Tu zingsang ahi liamliam ciang khat in a, sermon ahi zongin a Pasian phatna, Pasian min phatnate za thei ka hih manin a lungdam mahmah ing ei. In sermon zong thupi mahmah maw. In ka man zel hang a, a na en sim zel, kithawi sim zel cih dan hi in ah, tha ngah mahmah ngei hi in, Pasian in a mailam ah a Pa Hopi ama minthan nading ah hong zatsak semsem ta hen uh. Chairman zong, chairman ten zong la ahi zongin ah a hoih theithei in ah mate, chairman sepna ahi zongin ah hoih takin ah makaih theih man ah thupi sa mahmah hang. Pang panin ah ka pulak ngei sa teng khawng mah hi in cin maw, behlap thuah ding om nai kei, Pasian thupha tawh ka cidam, ka masuan zom thei liamliam lai ka hih manin ah Pasian in ah cidamna hong piak lungdam hong kohpih un la, Pasian in mailam ah zong bang le hiam ai phial zongin ah Pasian i deihna tawh kituak a ka nuntak theih nading, Pasian lungtuak a tapa ka hih theih nading ah thu hong ngetpih un cih tua teng hi in, cih thu hong ngetpih ding mimal khat ciat Topa'n thupha hong pia hen aw. Ai ve le, kong zom nung ei le. Lungdam ei le, tuni zong Topa thupha tawh mate, cidam, ei mimal kim cidam ludam taka kimu thei. Mai thakte, i melte zong hoih semsem. A dam lote hong dam semsem, nosuah semsem thei, tua Topa tungah lungdam hang maw. Thupha hong pia Topa tung lungdam. Tua ciang tuni hun zatna hi ta le, chairman te hi ta le maw, kituang i mahmah ei. Hun zangpa zong tom kim cing mahmah. Ina Pasian ina mailam ah hong zatsak semsem hen aw. Tua ciang chairman te zong maw, siam mahmah ei, Pasian in mailam ah hong zatsak semsem hen cih tua gen nuam ung ei. Tua ciang ko bel lungdam ko ding hi maw, Topa'n tuni ciang hong kithuahpih, hong tonpih, hong angvan, tua Topa tungah lungdam kopih un la. Tulaitak a U Khai zong inn lamah a ciah hi na, tua ama vai khempeuh ah zong Pasian in maw, hong kithuahpih nading, buaina nawngkainate om het lo a, a vaite khat khit khat Pasian in hong gualzawhpih a, mazanna hong piak nading, tua ciang ko inn ngak teng zong maw, Pasian in cidam ludamna hong pia a, a lauhuai zum le hiamte a kipan maw, migilote a kipan, guta buluhte a kipan Pasian in hong cingkep nading. Tua ciang Pi Lian vai zong maw, Pasian in a hoih pen lampite hong honsak a, tu kum sung teitei Pu Tung kiangah a tun theih ngiat nading maw, tua lo dangte bel nomau nong phawksak dandan uh ci ni, mailam nuntak kalsuan zia ding zong hoih pen Pasian lampi hong honsak ngiat nading. Biak Sang le Lian Sum zong, a paute zong siang semsem, mailam ah zong a dangte hong nal semsem a maw, a awte hong sian semsem nading uh ci ni ei. Tua teng Topa tungah lungdam hong kohpih ding, a kuamah kim tungah lungdam mahmah ei le. Amen, amen. Ina, hun zatna bangmah ina, Kha Siangtho nasepna Kawlpau ina, a pi a wai ina, maw, Kawlpa in ci le, a pi a wai ina san theihna ka le Pasian lampi hong hon toto sak ding a, lamdang a hoihna hong mu toto sak ding ci. Ai ve, Malay lamah pai ni ei, papite, tu khit ciang Hopi, tu khit ciang Daupu, tu khit ciang ina Singapore, tua teng kizom vo le. Lungdam mah le tuni manna manpate maw, lang thei i mana kawm pek tungah lei biak Pasian min phat masa ang ei. Tuma buaina tuni a tanthawn nai ta le chairman na ki en sa ma bang tawh pi thei ma mei ma. Siam semsem ina, tua dan na maw, gel dan maw, siam semsem ai mana tute ma zong pi, tanthawn na kei ung kicing takin maw, thei ai mana tute ma zong, nga ma hang ti kum pala nei, ko kiang pala. Kong en na di, si sen in lungdam ko di, Pasian in kiang, dam nan kiang na lungdam ko di ne. Pasian phial bawlna masuan neite ma zong Topa man kim cin pen ka di, thupi pen ne, ko zong tu ni lai a. Ya, Hau San te a maw, ya. Hau San maw, maw San te a. Nau gel. Amau nipi ni pen, ya, Pulangte kiangah na koih hi na, a yang Pulangte mah mipi ni a, te lai an koih pat sel si dan ni maw. Tua bang dan na. Pasian in a, U Ciang, hih bang ciang thutpina lungdam ko hi leh, masuan maban khempeuh pen Pasian man thei ei man a tute Pasian thungetna mah a phawk dih thi ni na. Teng man gen sawn ni, hun nget pi ding mal tungah lungdam mahmah, lungdam ko ni, tua teng sang ni le. Ei ve, Haupi na hon zong uh le lawm. Aw, ai ve le. Lungdam ei le, shalom ci pan ei le, vekpi na, ni thum. Shalom. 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 Shalom nopna thupha Topan mel kim tong tung sak ta hen aw. Lungdam hang ei, Topan damna le hun pha teng pia. Kal khat khit kal khat Topan hong tonpih maw. Tua Topa tawh lungdam koh ding hi in ci. I sepna i bawlnate ah, Topa na khut heh khe heh nate om lo mede. I paisuk i paitohna mawtaw, i mawtawte, i setbingte, Topa na cidamnate hong pia na mede. I sepna i bawlnate, accident theihna tuamte pan Topa na hong kem in ah, cidamnate hong pia ahih manin ah, hih ci bang hun phate hong ngahsak kik zel ahih manin i biak Pasian min phat hang ei. Lungdam koh ding hi in ci, ko lamahte zong Topa thupha tawh cidam tek ung ei, tua Topa tawh lungdam koh ding. Nisim sepnate zong Topan gualzawhnate hong piak man tua lungdam koh ding. Veng danga nasemte zong mede Topan a cidamnate hong pia, gualzawhna hong pia, hong ciah dingte hong ciahsak zel thei man tua zong Topa tawh lungdam koh ding maw. Ci ni, tua lo ko zon kat ngah nai lo nauteng zong zon kat hong ngah theih nang. Tua ciang mission a om palai zong maw, Topan a ni khat khit ni khat thathakte Topan hong guat nang. Tua le hong piangthak sitset sa maw, a kitelcian sitset sa Topan a inn lam hong zuat kiksak theih nang tun kal nih hi ta maw. Kha thum ding hi na, kal li, kal giat, kal 10 le kal nih dia, kal nih zo ta, kal 10 cian lai suak lo dia maw, kal 10 cian lai hi. Bangci a thangahna khawng kilam, kilam, kikhelna khawng om nai na ka ci le, kikhel veva na bel om nai kei na, tha ngahna bel om kiukiu ta mai. Na tua zong Topa thupha hi lo dia maw. Tha ngah a hong senpi nop hong sak photphot ding uh maw. Pasian thupha. Nang ne na tua lo. Zia tate zong maw Topan a hun zui a thupha pia, pianthaknate maw Topan a kuamah tek. Piangthak nai lo khempeuh ci ni, sanggam u le nau kuamah khempeuh tu kum sung pianthak kuamah hi nang tua thupha hong helpih un la tua lo. Gam thumna tun kum zong hong hi nang maw. Kan neisate gam thumna tun kum zong hi nang tua lo, dam lo mi khempeuh, dam lo khempeuh Topan tu kum cidam taka hun nuam i zat kum, cidam kum, maban daupai kum, i kitangsakte i ngah kum ahi ngiat nang, tua thungetna hong helpih vo tua lo. Biakna pawlpi lama nasepnate zong Topan thupha hong pia a, a thusia la sia om lo mede, sepkhial bawlkhial om lo a, a hoih pen a gualzawh kum ahi nang, tua thungetna hong neihpih vo tua lo, sang naupangte, sang kahna mabante Topan thupha hong pia, pilna cinnate ngah a, pumpite zong cidam a khang a mede, a kum tawh kituak a, naupangte zong khang a, a pumpi uh khang a, pilna uh hong khantoh nang, tua thungetna hong neihpih vo cih. Tua teng hisak ni le lungdam ei, thungetpih ding khempeuh Topan thupha hong pia hen aw. Amen, amen. Ai ve. Dalpu nangawn zo in la, tu khit ciangin ah Singapore den zom bo le. Ei, lungdam ei le, Pasian in ah tu zingsang hih bangin ah US Zoom pan a tate hunte gilo in ah, ahih tak hih mah ta leh khangluite pau le hang dawi ha bang kawmkal ah Pasian in ah a tate hih bangin Zoom sungah, Zoom mai-ah, i phone tawh ahi zongin ah, computer tawh ahi zongin ah, maitang kimu a i biak Pasian hangin ah, Pasian pahtawi thei, Pasian kammal sim thei, Pasian kammal hanthotnate za thei, Pasian tungah deihna sapnate lungdam kona pawlpawl khempeuh pulak kik thei dingin ah Topa na i nuntakna hong kepnate hangin ah i biak Pasian hoihna masa penten in ah i biak Topa tungah lungdamna puang masa ing. A nihna ah Topa in ah hih banga i Zoom sungah chairman hong sem ni neu ahi zongin maw taw, hanthotna hong pia Pa Hopi ahi zongin ah an i zak thute chairman sepnate zong tuna nai 10 le cih khawng a lang khawng hi in ah i hun tampi tak a kicing takin a zang to zetzet thei in, manpha takin Topa in ah i hunte in zangsak ahih manin ah chairman sepnate ta le hun zannate Pasian pahtawina phatnate khempeuh hangin ah tuni in ah Pasian hoihnate thakin ah i muh theihnate lungdam mahmah hang ei. Topa in ah mailam ah hih bang hun nuam hun phate in zoptohsak zel dingin ah a kuamah ciat in ah thu ngen khawm lai ni cih tua teng ken pulak ing ei. Ko hih lai-ah hih bangkua sungah Pasian thupha nomau tek le Pasian i Kha Siangtho ompihna tawh damna Topa in ah hong piak kimnate lungdam koh ding mah hi tawntung in cin, tua khit ciangin ah vai sem vai paite zong Topa in ah cidamna ludamna pia in ah masuan tek uh zom thei Topa in ah amau omna khempeuh a sep a bawlnate khempeuh ah lawhcinna hong piaksaknate lungdam koh dih leh sangkahte zong Topa man a ni ni mah in ah theihna, Kimkim le David zong Pasian thupha tawh a ni ni mah in ah laite zong Topa in ah theihtheihnate in pia toto ahih manin zong lungdam koh dih ci hi in cin, dialken kei zong Pasian thupha tawh Sia Kham Suan Hang in ah USA pai ciang in ah nupite in ah inn a om nupite zong off day, off day khawng a cih dan, off day kingah lo dan ahih ciangin ah maw, off day ka ngah khak dih bel a dah mahmah ing, off day ngah kha peuhmah leng a dam lo hi dih ciang a cih dan in ah, vai haksatna gim luat tawl luat ahih ciangin ah man la om lo, lup khong hi lial la om lo cih dan ahih manin ah Topa in ah hih ciang gualzawhpihnate Pasian hehpihna hi ci-in ah zong Topa tungah lungdamna puak kik nuam lai ing ei. In ah thunget dih tawh kisai in ah, in ah kigensa mah bangin ah hih lai i cih pen lamkal hih lai ahih manin ah i lamkal ah haksatna, lungkhamna, kimat kihemna, muh theih muh mawh, lauhuaina tuamtuamte, natna satnate pan zan kal a, sun kal a, a vak khiankhian pulnatnate tawh Topa in hong kipelhsak nading, tua le mailam ah Topa sungah thahat a, gupna ngah kitel nai lote gupna ngah kitelna Topa in hong ngahsak a, Topa sungah Topa sathau nilh hih kim nading Topa in ah hong ompih nading tu thungetna lunggulh penpen ung. Pasian in ah hih ciang hong tonpih mah bangin mailam ah zong Pasian sungah a lungdam tawntung a tate ka hih theih nading un ah Topa tungah thungetna hong phawkpih lai un. Cih leh Kawlgam lam a omte zong Pasian in ah, Muanpite ahi zongin ah, Dimsente ahi zongin, Sannite, Honnute, Sannuamte ahi zongin ah Pasian tuni ciang damna pia ahih manin ah Topa tungah lungdam kohpih un la, a masuan dih uh, a sep dih a bawl dih uh Kawlpi ah, sep dih bawl dih om lo a, a ne a dawn ahih ciangin ah koi lai pan a hong pai dih a ne ka dawn dih uh cih Pasian man an vakvaksaknate ahih manin ah mailam ah zong Topa man vaksak nading, hong tonpih toto nading tu thungetna hong phawkpih un cih tua teng ken hong gen to dendan suak ing ei. Lungdam ei, Topa in ah thupha thu ngetpih dih khempeuh Topa in thupha hong piaksak ta hen aw. Tuan no na on zo mu le lawm. Lungdam a ngei, Topa hoih e, na on zo mu lawm. Ai ve, nuam a ngei mete, Topa in ah hun nuam hun manphate hong pia ahih manin ah a masa in Topa tungah lungdam ko hang ei. In tuni hanthotnate zak mah bangin ah Topa Kha Siangtho in eite hong zang kim ciat a maw taw. Ei ut thu, ei deih thu bek hi lo a, Topa ngiat in zat ngiat nading maw taw cih, masa in ah thangahna pulak nuam a ngei. In Tuni chairman te zong kician setset to mahmah i mete nuam a ngei. In hun lat kician, i hun pen no kician lo, kician lo ci uh cin a kician lo liang i zaw e mete. In kei bang kitel setset sa peuhmah i ngei, nuam mahmah ngei. Ina tu bek tham loin tua chairman hong la to i mi miuh pu zong maw. In amah tu teng pen hun full time mahmah a ngah suak ai cia a mission na sia lua, mission nak sep lua, a mission te mi tampi tak a dia mission a kuankuan ai cianga tu pen a tu laitak mission tang na sia lua ai cianga hun bang ei tawh hong zang khawm thei lo suak ai ciang maw tawh a mission te a zong Topan lawhcinna te pia ei zong tawh hun nuam hong zat kik theih zel na di ci ni. Nipi ni bel kizang khawm thei te tu zong phadawm lai a sai ngei kei bang. Tui kei en la tuni nangawn zong pai kul ci mawk le a vai sah peuhmah di ai ciangin maw. Ina mission lawhcing mahmah suak ai ciangin nuam a ngei. In tu bek tham lo ina thungetna tawh kisai a i pulaklak ngeisate om mah bangin maw tawh hih i zumte a zong Topa mah in a hun hun in maw tawh ompih toto hih ciang hong zang tosak Topa tungah lungdam hang. In maban om lai dite khempeuh ah zong ei utna bek tawh hi khin zo het lo e. Leitung ci le sak gei lai ai ciang maw tawh Topa tha ngiat mah in mimal kim sungah lunggulhna lawpna a kipan maw tawh piak ngiat na di thungetna a phawk ni. In tu zawh tak ciangin ah mai Nipi ni Florida pu in hong piak mah bangin maw tawh ei pilna ei siamna gen di leng bel i gen masak di le i nunun di nangawn a kithei lo. Ina Topa mah in maw tawh kul kitangsa masak a tate tung le mimal kim a di ina a kul a sak bang hong pulaksak ngiat na di ci zaw ni. In ei theihna pilna tawh i gen di om peuhmah lo ei manin maw tawh thungetna nong phawkpih di uh zong pulak pah nuam ing ei. In tu zawh ciangin ah thunget lai na di ina deihmana zong maw Topa na appointment te a kipan banbanin tuni ciang zawhpih to in zing ciangin ah a sin tawh kisai appointment a bawk khat om cih tawh kisai a maw tawh appointment a pai kik di ahih manin ah tute a zong ei leitung ci le sa deihna i leh bangmah dipkuat patauhna nawngkai buaina cihte om het loh na di cih ei deihna hi ina Topan a hoih pen hong gelsak na di appointment a zong bangmah thu nawngkai thusia i zak loh na di ci ni. Tu thungetna nong phawkpih di uh maw. Tu zawh ciangin ah thai ciang appointment mah nei lai tu pen zingsang lam mah ama i TB vai tawh kisai appointment hi leuleu maw. Ha? Ha? Thai ciang a tu thungetna nong phawkpih di uh maw. Tua ama di appointment nih suak ven maw. In tute ah Topa ngiat in hong ompih sa banah maw tawh Topa in ompih toto lai na di. Tu ciangin ah amah zong tu teng thanem kisa in tute ah zong Topa mah in maw tawh hong ompih to ngiat ni. Zetna te pan maw tawh Topa in kep cinsak na di. Hih zetna nengnengte khawng zong maw tawh Topa tawh i kinai na di hong deih na hi zaw kha di ci-in kei bang la leling maw. Tua ahih manin ah Lai Siangtho i simsimte zong Topa in hong hopihna hi a, thu i ngetngette zong Topa kiangah Topa tawh i kizopna. Ei pen thu a ngen zo mahmah lo e. Topa Jesu nangawn thu ngen tantan, zing sim nitak sim maw tawh a nainai a ngen, en minute 1 minute 2 sung nangawn kingen zo lo. I zen in ah thunget i hat nading le Topa kammal i simsim zawh nading maw taw. Tu pen Mosi tawh a kiho lai dan mah banga eite Abraham tawh na kiho lai dan sena maw taw eite in zong a hun hun mah a i zat zawh ding i hanciam tek ding zong tha kipia nuam a ngei mate. Thungetna i hanciam ni cih leh vai tuamtuam i hawh i ciah i hihna khempeuh ah Topa in hong ompih kei leh sih theih man theihna olno lua e tu hun lai maw taw. Ahi zongin Topa in kem peuh leh kipelh kiaukiau, kipelh kiaukiau ci hi na. Na khat peuhpeuh tawmcik khat haksatna i phul khak ciang zong Topa in i break na hi thei zel e, ei a dia cih hi kawikawi a, Topa ompihna ngiat, Topa lamlahna ngiat, Kha Siangtho ompihna makaihna ngiat lo tawh ei hanciam zawh thu tawh a piang khat bek om luai te maw taw. Thungetna i hat hanciam ding cih tu a thungetna nong phawkpih ding uh hong pulak nuam ing ei. In biakpiaknate i Zoom te ah ahi zongin Nipi ni i biakpiaknate ahi zongin maw taw Topa in hong ompih hong lamlah ngiat nading thungetna ah phawk ni cih ken tua teng pulak deudau hi ning ei leh thu ngetpih ding mimal kim Topa in thupha pia hen aw. Manin na gen dia. A lungdam ko di hi ei. Zetna bel hong paipai January la hi, February hi, March hi na maw. A hiang Topa na bang ci dia. Ba nu kiang na nga na cing. Pasian thu Topa, Pasian thu ka op khang mahmah ka lungdam ta kei cing. Pasian bang a om lo khat hi leng bel maw. Thadah huai peuhmah e, tu laitak kei ka nuntak dan pen. A hiang phamawh bang tha, phamawh sa lo, lungkham mong, lungkhamna cih pen Pasian hong peng tuan het lo e maw. Kei le kei a, aw, Topa deihna hi, Topa theih lo piang lo cin. Lungnopna Topa nong piakna maw, tua a thakin a tu sung tengin a phawk ngeungau ing ei. Ina, mailamah Topa na hong kep nading, kal khat i suanna, minute 1 nai 1, second 1 Topa mah in hong ompih nading maw. Tua thungetna hong phawksak leu cin. Un mahmah ing ei, nang a thu gen maw, Papa? Gen tuan lo. A thu bel screen ah tuak e, tu tunga pen maw. Hi na, tua pen, a thu pen hong kikhem suak ve a hiang a Facebook pan, Messenger pan hi na tua pen ka lawmnu hi cih ciat e. Ka lawmnu ka seppih, ka lawmnu ama man lian, ama min lian tawh, aih ciang ken ka lawmnu sa up cih taka a um hi peuh e maw. Tua hang hi na sum i neih lo kawmkal ah sum tampi tak hong laksak uh e maw. Tua pen hi e, a hiang Topan nisim in a an nek tui dawn ding hong pia maw. Ina, tua a sum a lakna pen ka loh kik ding hi maw, ka hih cianga Topan a hong lohsak zawh nading. Ina, ko sum a teng 8000 khawng hi venvan ina, nong huhna pule zong kingah hi ci tua teng in. In. Tua a cih zah khat, a cih khat kong behlap nop ah, card zang peuhmah in ah, na bank account uh peuhmah pen kua hong nget leh a mi na tel sitset tua hi in khem buang kente na cih, a cih kei na leh na piak loh ding uh maw. Sum a deih luat, sum a ngah nopna pan a lampi a bei to, a kiong toto suak. Ka lawmnu ngiat ahih cianga ken ka lawmnu mah sahsah in tua cianga tua teng tawh a kei zong zingkhua mite zong gengen mah veng aw, ai ci den mah, ahi ci dan ding mah piang ding hinte. A mite zong gengen na piang a kei tak cianga ka bank account khawng va pe zanzan e. Tu kidop ding ci. Tenkhansa hi pah ei mate. I lawm i gual i mai linlian amau min linlian hi khawng in ah. Tua pen, tua dan lian bel ka tua na. Bang e? Mawlgam. Ka u na aw. Kawlgam a tu laitaka minthang mahmah ciaphiante tulai tu lamah hong leng vat hi dih ei maw, tua dik kei tak e. Thai le Kawlgam ah kinak van mahmah i cianga hong leng kawikawi zo i maw kai ve. Tua ciang ban zong inform, tua ciang ban zong a thak bel hong pe khin ta, tua ciang police zong a ki-inform hin maw, amau bel in ah, Thengkhabu khua sungah a om lai le zong a vek a ngah kei zong a tawm bang kingah thei ahi hang in ah overseas a na len suak khit le bel tua bel ko zong tan nai lo ci hem. Tu laitak a zong zong hi thei ko mahmah nawn kei. Ci dan hi. Ai ve, na thung an ni guai. I lungnuam het kei ei, tuate pawl bel a hun a cin tek kituak kha zanzan hi mawk veve maw, i kidop mahmah hang. Nung deuh a lawmnu bang zong a phone vat suah bang zong a gei ah Cinno zi in ah tadi a piak, Cinno zi a man tadi a pia pen ama na pai veve cih dan i thei lua e, dik het lo. Hi ei, Topa na mailamah a lamdangin a hoihna hong musak ngiat hen o. Topa tawh kinaina hong hisak ngiat hen o. I thupha kong kihonna i zaw lai di e. Ai ve. Kimsan le Mungpu no gel hong kithawi leuleu di vo le. No gel muhak mahmah tuak uh cin ah. Muhak kei nisial ko na khat sai pan zum tu den ke tua hi ling bang man suah mang ta e. Kong lut no bang a ling na leng a, ID na leng a bei sak tuak ta e. Ina tu zingsang ia kong nget kik hi nang tu thei kik hi lungdam ei le, kimu thei in te nai thuzakte zong, nai thuzakte mai ah tuni a hun zatna bang pen bel a lungsim nung lam zong a tua pen bel ka lungsim a min maw hi Topa na ei lungsim hong en. Tulaitak ei nuntakna leitungah sia sem pen khat na leng zong a lungsim etsak leng pen bel hoih vet lo a om e ken bel. Hi na bang bang ai zong na i lungsim mah Topa i piak di maw. Hi na bang data i pi la pi zong bang data pawlpi a kum 10 church pastor, senior pastor sem khin pial zong na i lungsim pen Pasian a dia zat kia lungsim man lo tawh i kalsuan suan le pen tu din a ba ei Pasian kham lo khong om ni ciana ia dina kham lo hui lo za thei di dana ka tuat lam khat a pai na dina nuneu cih pen, nuneu cih pen leu le bang bang ai zong le nangma nana i thasan nin ce yang thu khat kong gen nop khat a ni khat sunga i tuah thu haksatnate sangin a ni khat sunga i tuah hamphatnate tamzaw hi. Kum khat sunga i tuah haksatnate sangin kum khat sunga i tuah hamphatnate tamzaw ahih manin a hihte pen Topa na thuak zo siamsak dih hi ci ong gen nuam ngei hin. Topa na zani a ka interview na uh, interview kena zani pen entrance fee na exam bel ong caucau dan hi na tun pen a mi limit a cia maw, a mi limit hi na bang a le waiting list ci na kua pen lamit la om lo ci dan khat pian a mung sak, ong om sak caucau pian hi na Kawlgam mi na ha yang bang yam dan khat in ci na tu tengah i pa theihna ding maw i kah nop veve tang veve nu mai ciang na Topa na ong kah theihsakna ding tu hun nang ong ngetpih lai bo le lungdam ei le. Lungdam ei le. Ko zong, kei zong kong lut lo, ong sawt sim pian mawk e. Tu bang hi la ko bang biakinn ah tu khin ta dia maw. Nai 8 a kipan zingsang nai 7 a nai 6 khawng kitho in tua tu kileh leh la. Taisa khawng breakfast nengna khawng tawh i hunte kileh leh i ciang a kitu thei lo maw zingsang bel. Tu leng la naw din nawng kai za sop dia ci. Kileh leh video khawng hak hak sel tu tu dia ciang a ci. Tu man lo bet zong ci tua. Phawksak nuam sang e. Kei ka van lungdam koh ding loh ngal khat dang om kei maw. Tuni ciang Topa hehpihna tawh le a koma cia di panpihna tawh sangmabante zom thei tun bang bite suan kum khat a man ka hi ta a, kum nih mabante nei lai ka hih man tua din thung lai hehpih le cin lai bel gen sa sa mah bana haksa kisa mahmah maw, pau le ham a kipan. I a khop khop kipuak khop peuhmah in a tua di, a diakdiak in a laite thin, Pasian thuthukte a sin mawk bek hi lo a maw. En dong nuntakpi a midangte a hawmsawn zo hi ngiat nading tua thungen nang help ila cin cih tua in cei le lungdam ei le. Ai ve, ai ve. Topan a ompih kim ciat ta hen aw, nuam a ngei i Pasian hoih lua ei maw taw, bangbang ahi zong a hong gualzawhpih ding i Topa hi ei. Minthanna pahtawi khan bel a pang ngei aw. Lungdam ko di khat mang hilh kha ngei maw. I Zoom pan le buaipih ni kim tungah zong lungdam ko ngei maw. Sum hong khak khin in a ko thoh thei, ko thoh di bek kisam lai hi cih tua zong pulak ngei dah, ko matek tungah lungdam ko ngei dah. Amen, amen. A tuate hi ei, a thupi nuam a ngei, Topa hoih lua ei. Ai ve, ni na hun zom inla, tu khit ciangin ah, Vungkok in zom in tu khit ciang Sianpite le Pa Mung nang hun zom in, i pupite in hon khum le maw. Cih dan ni ni. Ai ve, lungdam lua ei le guaite, cidam taka kimu kim maw. Tua mahmah zong masan lungdam a ngei. Nuam a ngei ko zong Topa thupha mah tawh lungdam kohkoh dih hi ei maw. Topa na tuni ciang nasemte, i nomte hi ta leh, sang hi ta leh, Topa mah in tuni ciang gualzawhpihpih maw. 2025 tuni ciang gualzawhpih i biak Pasian tungah zong lungdam ko hang ei, i neih lai maban khempeuh tu kum sung tawntung zong Topa mah in i masuan ciatciat ah cidamna le Topa tungah a lungdam den mah i suahsuah nang maw, lungdam a koko suah ngiat nang cih tua thungetna nong helsak dih uh. Ci ni ei leh lungdam ei leh thungetpih dih mimal khat ciat Topan thupha hong pia hen aw leh. Ai ve leh ko zong lungdam ko ding hi ei. Tuni tak hun zatnate zong tha ngah hang ei maw. Lamte hi ta leh chairman te a kihihna bangkim khempeuh lasaknate hi ta leh a vekpi in tha ngah mahmah hang ei. In ko zong Pasian hehpihna tawh cidam tek lungdam ko ding hi ei. A dang gen ding a thak lua tua dan om kei ei. Lungdam kohko ding le mailamah Pasian thu sung mah ah Pasian mah i phawk ngeungeu tek nang, ka unau teng un omna tekah, inn lama omna uh te teng kuamah khempeuh omna tekah Topan cidamna hong pia a, omna tekah Pasian phawk kim tek nang tua hi pi pen ei, tua lo no nong phawkpih bangbang uh leh dena pi man vai zong Singapore te ah zong lungnuam kei ei maw. Topan tampi tak hong dip kik nuam zaw hi in cei. Cih tua teng gen ning ei, lungdam hei. Ko ding mate lungdam ei le, ko lam pan zong Topa tung lungdam ko ding hi ve le tuni hun zatnate zong maw, tha ngah le, ko lam pan zong Topa tung lungdam ko ding hi ve, sangkah nasepnate a kipan maw, Topan tuni ciang dong tel tuamtuamte kipan cidamnate a kipan maw, pia le Topa tung lungdam ko ding lo ngal, a leiba nei lo ding te maw, hih theihna thu ngetsak sak lai vo le lungdam ei le. Behlap ning le guai. Ai ve, lungdam a ngei. Tha ngah ngei, cidam a ci bang a kimuh kim zong maw. A tuam vilvel a zong kiho ngei, kiho thei tuan lo i ciang a, i lut khak thei a ci bang a kimuh takte i omna tekah Topa thupha tawh cidam cih tua Topa hoihna a mukhawm i pai manin a ci bang hun phang pia Topa minthanna pahtawina tang ngiat hen la. Mailam a zong maitang a kimu zelzel dingin cidamna le hun pha Topa in hong piak tek ding thungetna helpi ding tua thupi sa ngei mata. Khua khat ah, veng khat ah, khua khat nangawn ah i om phial zong a, i kikhopna pawlpi khong kibang kei le zong a kimu ngei lo ve. Hin, hi Zoom ah pen bel i pawlpi i khua i kibat lo hang a kimu thei liailiai hi pen bel thupi mahmah. Topan hun nunung lam a dia hun khat hong gelsak hi cih zong tua Topa tawh lungdam koko hang ei. Ina hun nih i nei hi mai ven, hun khat hong kilut zo kei ei Singapore lai. Tua zong mailam ah Topan tha hong pia toto ding cih upna lametna le lunggulh, kilunggulh den in a hun takte kilut zo lo. Bek hi phot lai, kilut lutna ding a lampi bel bang i ci a kigelgel lua hi. Tua hi na, Topa hoi hi na, da song song cih bang Pasian hehpihna tawh dam tek ung ei mah, ko zong cidam. Tu nung a a nu zong a mai kawng hong dam loh vat zong hong dam siang ta cih tua lungdam ko toto ding. Sianpi a dih ka Sianpi zong thungetna mah hel toto ni ei mata, kum khat hi kum khat a lamdang taka Topa mah in ah hih ciang dinmun ah hong thupha hong piaksak banah a lamdang tak mah amah le amah kikem zo a maw. Amah le amah tu ding lam pai a, amah le amah mah an le tui na zo dawn zo a om theih nading tua a lamdang Topa minthanna le Topan ama tungah na hong sepna, a nasepna hong muhsak toh nading cih Sianpi mah tua thungetna phawk to lai ni. Tua banah nasep maban tek zong pongman Topan tu ciang gualzawhpih mah bang mailam ciang gualzawh hong piak toh nang le inn vai, innsung vai te a kipan pawlpi sungah vai tuamtuam neihna khempeuh te Topa mah in a hun nang gualzawhpih toh nang le mai tu kha ninga ni, Sani ni takte pawlpi ai thei zah papi teng le siapa khat tawh khualzin di kaute tua zong tua Sani ni maw, mai Sani ni khualzin nadingte le mai kha zong 26 ni siapa khat tawh koi kei khualzin nading gelna khat om in tuate khempeuh Topa mah in a hun un a hong makai a ciamteh gualzawh lawhcinna hong piak nading cih tua thungetna nong helsak tek ding uh. Tua teng pulak nuam ngei. Tua le Topa thupha tawh nungak tangval i tu i tate kuamah kim zong Topa in thupha hong piaksak a, a nungta Pasian Jesu Khazih sungah malak khuapih ding lawm hoih lawm pha Topa in hong piaksak tek nading nungak tangval teng a ding thu lungsim kituakin ngetsak ni cih tua teng pulak ni ngei le. Thu nget khawmpih dinga sanggam unau om khempeuh zong Topa in thupha hong pia tek hen aw le. Ko di mate. Ok. Lungdam ei mataw kong kuai, tuni lamate, India lamate mataw, Kimsante, Mungpute zong i kimuh thei mataw, la kiho tuam zo lo i cianga nong lut uh ciang kimu thei, kiho thei cianga tua mahmah zong a nuam a sa hiang ei maw. Lungdam ei, no bel na thum na pai uh bei dih hanhan bek din. En bel kuamah, kuamah en i kimuhna pha sum a pai bel kikhak zo lo hi zel hi te maw. Nong hanciam uh lungdam hang ei. Ina ko zong Pasian huna tawh nei thungetsaknate uh namna mun tek ua nei thungetsaknate uh Topan dawng nisim naisim mah ngap khang, ngap khang ka ci uh hang. Na mah sem kuankuan zo, tua zong nei thungetsaknate uh Topa nei dawnna hi ei. Lungdam a ko, kohna, lungdam ei ko, ko nuam hi ung ei. Ina tuni ciang nek le dawn silh le ten a kipan Topan sek pia. Tuni ciang an ne thei tui dawn thei a Topan koih. Tua zong lungdam kohpih vo. Tua ciang sangkah tungno zong a masuante mah Topan zomzom sak zo a, sangkah na masuante zong Topan a banban mah gualzawhna pia mataw. Tua mah zong lungdam kohpih unla, masuan om laite zong Topan gualzawhna i piak tohtoh lai dih. Tua zong thungetna tawh panpih lai vo. Tua ciang, diakdiakin pai mahmah mataw Topan a sit dih. Pai kuan dih vive mataw, paisate zong pai kikkik dih ta e, khat hum hala pai. Ci dan i tai te tun pai kuankuan kik ding hi in tuate zong amau lawdana a va tasate khawng ka tinsak zawhna ding uh mataw cih khawng, na khempeuh ah ahi bangbang a ka hih zawhna ding uh mataw tua zong thu i ngetpih vo. Ina kuate mah bawlte mahmah zong Topan tha le ngal lungsim thak tha thakte Topan ei guat ngiat ding. Tua mahmah mataw a thumthum a tautau ding a Topan deih lo, Topa tungah lungdam a koko ding tuni a. Aw, ei, i hun tangpa thugen mah bang tuni a i hun tang le chairman bel kituai mi mahmah ei mataw, an se lua uh ei, an i hun in thang a mahmah hang ei. Zong lungsim zong, i lungsim zong thathak ngahsak thak mataw. Ci hi ei. Lungdam mahmah hang ei. Thuzakte, i hanthotna zakte mahmah zong thupi sa ing ei. Kei a dih bangin kilamthak huai mahmah kisa ing ei. Hi maw. In tuni a U Man thugen zong mataw. In Topan thei ci hang ei mataw. In na khempeuh i mission nasepna suak lo ding maw. Nasia taka sem i ciang Topan, nasia tak mah a Topan i piak kik ciang nasia piak lo ding cihna hi ei, tua lametna nei ni ei. Ci mataw, a hisate hi khin mawk ei te maw. Nasia taka piakkhiatna hi a khicih sa ni ung ei ko. Mission nasepna hi ei a ci hang ei. Hi ei, Topan thanem lo ding, thakhauh semsem ding, thalak semsem na ding hi ei ci hang ei leh. Hi ei leh lungdam ei mataw. In tua teng ci ni ei, ko innkuan a ding tua leh a u tungte mataw, a u tung a ding pen a lawm tukum sunga hong tung ngiat ding a thu ka ngetnget hi ven kei bangin maw. In tu a lawmsamna tukum sunga hong tun zawh ding ci a thu i ngetnget hi ei. Topan tukum sunga ei tunsak zawh ding tua mahmah. U Thang ei cih tua tun zong tenpiah nuam lai ung ei leh, ci ni ei leh thu ei ngetpih ding khempeuh. Ai ve, ai ve guai. Lungdam ei. Kua tu zingsang Singapore lai pen ka nasep teng uh tawh damtaka kipei, damtaka kipei saisai in ah, tua teng tawh buai saisai. Ka uh cianga thunget pulak ding nangawn ka bila ka ngaih uh a nu a a lakkhak teh kiza nawn lo ahih cianga tua teng tawh thunget nangawn pulak man lo e. Ahi hang thu ngetpih, hong ngetsakte nakpi takin ka lungdamna tun pulak kik nuam ing ei. Sun tawntung mah zong sepna bawlna ah Topan hong sem hong bawlsak zo maw tawh, tua ka lungdamna thu ngetsakte tua lungdam ko nuam ing ei. Ciangin ah tua hun man cianga mawtaw tunga i kiho pen kei a ka lai hong mang dide maw. Khawl hun cih kigen zong om nawn lo. Lut kikkik taleng kei a kilut thei nawn vet lo. Ka lai bei hiau, kingah nawn lo cih teng tawh hong pum khawl hiau dan i ngei cih tua zong hong pulak nuam i ngei. I ei, a kuamah tek Mimiuh pu hi taleh i kimuh loh ei pawl sawtpi hong i pahpah ei. Topa in ah kal khat a khat le i kimuh pen kihawm thawh pian mahmah ta hei. Topa in ah i kimuh zelzel ding mah zong lunggulh hi in ci ei cih khat i lungsim ah hong suak kei ei. Dena kipulak Mungpu, Mungpu le Kimsan mah tawh Topa in ah thupha hong pia. Kimsan a zong Topan hong phal peuh leh a Kawlgam mi a suai mi ahi zongin ah tuate lakah hong teel kha veve thei ding hi ei. Thungetna mah kisam hi ei cih tua pulak nuam ah a lailam i zawh limlim pen tua lungdam koh ngiat ding. A tua lam i zawh nak leh bel Topa in ah a lampi khat teiteng honsak dih hi ci. Amen. Amen. Mungpu zong Topa na hong gualzawhpih toto maw taw, masuan om lai zong hong gualzawhpih dih cih tua i lungdamna pulak nuam a ngei. Tua lo, numana bel sum le pai cih pen nahte tawpa i top hi lo inah, i ngap sise a i zon hi le zong i lungnuam mai maw? Nga phelh lopi mah a i zon geigei pen pia khat pia nih mah lampi a kia leh a kitawm vauvau, hihte hang mah a sum a kikhol toto thei ta a maw cih khawng i lungsim ah kei na bat leh ngaihsun thei a ngum e maw? Tua hun khawngte a tua bang khawng pen i hih khak teh i cih nading a kithei lo hi mawk in maw taw. Mawk ngai lo ta maw cih khat tua i lungsim khat ah om deuh bang cih khawng om thei in ahi zong i tuah dihte a kigen thei lo. Ahih manin ah Pasian in ah ei a ding a sia bawl ngei lo hi ci a ei thu um mite i up mah bangin ah Pasian in hih hangin ah haksatna hong tuaksak lo dih hi cih maw taw. Tua tawh tha kipia nuam a ngei. Ina Topan a zah tampi hong dipsak zawk dih hi cih Topa hau mahmah ahih manin ah tua Topa kiang thu ngen ni cih ngah kik dih khawng bel zong ngaihsut a zong ngaihsut luat loh dih hi mai ka cih ciang i tua dan a hong kihsak khat pen i bengten tun hi ko lam bang pen tua dan khat hi leh hih na beng ah sum hizah hong kihsak hi, nang zat mah hiam ci a message hong khak lian e. Tua lai-ah yes or no ahih leh hi, ahih leh yes, ahih kei leh no ci-in ci-in ah tua message hong khak lian uh e. Tua pan a hun lapin thei peuh leng bel ei hi ahih kei leh no ci lehang, i hi ahih leh lah yes ci ziau lehang ah piatana lo. Tua dan khat a hun lapa i muh kei leh amau hong buaisak veve, na na khaksak ahi ve. Ci dan khawng om e maw? Tua pan a gen pen deih mana pen a ban sunga sum om hi lo, om lo lo liang zaw in ah loan pana, cash loan pana a na lak hiau e. Tua ahih cianga en a va siau suak hiau mawk e. A loan. Tua ahih cianga ei lam pana tua dana a omsa na sum tuzah kitho ei ci leh bel message hong lut maw? Tu hi lo in ah a loan a va la suak mawk hi cia amau a piak zahzah a thoh zahzah a na piapia uh in phadawm lai. Phawk baih suak ve ni maw? Tui kei leh a ut zah a na la dih uh e, loan tawh. Tu pen ei i neihsa hi lo in ei a va la, loan a va la suak i cianga tu pen a lak zahzah uh i loh kul hiau e, ei min i mawk ahih ciang maw? Tua poina tu khat om e. Ban sunga omsa a na lak hi leh bel na sum tuzah kitho hi cih bel hong gen dih uh e. Tun tui lo se in ah amau loan pana en a va lei tawi suak mawk in a piak khak zahzah ei loh dih suak. Tu lampang pana a zingsangte a lawmnu tawh kimuhte kihote kithei kei leh a kithei man lo dih a el khuaza na la dih lai. Thum vei khawng a na la uh maw suak ve. Tho khat a tampipi kitho thei lo ahih ciang maw? Thum vei a na thoh man uh suak dih ve. Tua leh ama ID teng amau thei suak ve, ama number teng. Tu hanga ama a teng thei ahih cianga tu pana a ban sung bangmah om lo ahih cianga loan na na la. I to vingveng lai. Lawmte siam peuhmah ei. Amau na cing peuhmah. A lawmnu mel tawh kilangsak a, aman tua muang kawma aman hih kha ciu. Aman a lawmte kiang a lawmnun sum a pia dih a aman tuat kha in tu message tawh na khak ahih cianga tu pana lawmte ut teng na na sawk mang to suak ve maw? Tu hang hi, kidop huai veve. Cih nopna hi. Tuna a tuamtuam Message hong lut te maw, phone khawng pen tam mahmah ei tu. Tuamtuam hong lut in ah, phone lian bang a pen min i theih ngei loh min khawng tawh hong lut ci lai cih khawng a tuamtuam khawng lut in ah, tua bel phawk thak mahmah dih ei. Ahi zong i tuah dih tena pen thei gega na piang hong hi cih dan khawng hi veve thei mawk in maw. Thungetna mah i phawk tangtang dih thupi ei guai. Hi ei, sum le pai cih bel leitung a i nuntak sung pen sum le pai mah kisam ngaungau hi in ah, sum lo tawh an nek tui dawn a kine het lo. I inn lam khawngah, i tanaute kiang khawngah pai le a dandan om i cih pian hang, hih lam taktak ciah i kim i pam ah tua dan dih om vet lo ih cianga, pek khat hih tadawngsate bangin ah a pek khat zong ngen ngam nawn lo in ah, pia tang khat bek, pia tang nih bek cih khawnga a nget uh pen a pek khat ciang nangawn a kuaman pia zo nawn lo ta ih ciang maw, a pia beka zong a ngen uh hi. Tu pia khat bangmah lei zo het lo cih khawng i ngaihsut teh sum bel a manpha ngaungau hi in ah, ahi zong a hau Topa hi in ah, tua Topa tua ngen a, Topa mah in ah hong sik ngiat dih hi cih tua tawh tha kipia nuam ngaungau hang ei. In ah Topa in tua tawh thanemna peuhmah i neih loh dih tua mahmah a uman tungah tha pia nuam hang ei cih tua hong pulak beh nuam ing ei leh. Amen, amen. Tua lo bel ka gen beh dang dih a dang thei tuan kei, kimuh liailiai mahmah. Topa thupha hi ci maw taw. Malia te zong a tamzaw Dalpu bang tawh nipi ni bek mah kimu. U Thangte bel kimu in ah a aw uh telhak den kei cih dan khat, a aw uh siang ngei mahmah lo cih dan khat hi. A mel bel Pasian hehpihna tawh kimu zel. Tuni pen a U Khai dong phawk mahmah ngei in, a Kawlgam pan, a Kawlzang pan hong lut thei hi sak leh buai lua hi va kei maw taw. In ah Biaksang bang a lunglen tuaksak e ing ei, teutau. Tua teng ci ni le guai, lungdam ei. Hun hanthotna hi ta leh, hun ukte hi ta leh, nakpi takin a tha ngah mahmah ngei cih dena hopih gen. Kha Siangtho na semsak dia cih bel tha na, thathak ngah peuhmah ing ei. Kha Siangtho ka nei, ka nei ci a tua i Kha Siangtho pen tawlngasak deda dan khat a i omsak teh i ci sa, zaw dakdak kei, kham dakdak kei danin Kha Siangtho mah dahsak het lo a i no suahsaksak dih tua bel a na thupi hi cih khat bel thangmuh kei mai ngei, lungdam ei. Tu teng bang kei ka ci ka sa bang cia ka gamtat ta thang ka ci ka sa khauh mel lo ve. Zia dakdak cih khong khat a om in ah tua pen ka exercise nangawn la zo mel lo. La leng ka om khat nuam zaw deuh. La ngawh leng a gim lua ka ia le ci zel tawh kei le kei om om kei in ah peuh lum in ah i mit sisi lel leng peuh nuam ci khawng peuh om ton om e maw. In tua Kha Siangtho in ah thang dim ngiat a, tua tawh tha lak ngiat dih pen tuni na thathak hong guan hi cih, tuzan zong ihmut hong nuamsak dih hi cih ka thangahna hong pulak beh ngei le lungdam ei. Thungetpih dih khempeuh Topa'n thupha hong pia hen aw. Amen, amen. Hi mah ei, lungdam a ngei bang ngai zong in ah, Pasian in ah i vai khempeuh ah hong gualzawhpih ngiat hi no maw taw. In ah Pa Suan cih mah bang ah kei zong tu teng ka nasep bel ka mission khauh pai bilbel in ah i cih bang mah ah, nasepna khempeuh pen Pasian nasepna lian direct ahi lote bel, lungsim khat ah nidangin bel hamsa kisat ahi hang indirect a Pasian nasepna in ah pen ka phawk a kipan nasep khempeuh pen thupi sa e. In dena pupi cih bangmah tu teng mang bel zingsang nai 5 a kitho hi na. Nitak nai 12 khawng a ki-ihmu pan den ahih cianga. In nai 10, nai 10, 11 kim ta in kitung kik pan i mawk in ah. Tek zaw guai zaw a bel ki hamsa kisa e maw. Ahi zongin Topa hoih mahmah e. Topa hoih mahmah in ah i ciang tun tu kawmkal ah sun khawng ka man kal ah a lim theih teh thu ngetsak, a thunget hong dawhte kiangah a dia thu ngetsak zel in ah, nung deuh bang tu kha ni 10 ni a hong ki-ap khat bang pen hong ki-ap cil a amau hong ki-ap dan zong bang ci dan dia. Deih ta leng, deih ta kei leng, inn khat khit inn khat a thunget, thu hong ngetsak nung ei, ci a a paite om thei dan hi tuak ei ve. Mun dang khawng ah e. Tu dan khawng ah, tu dan hong setsan dan a khat in hong setsan in ah, thu hong ngetsak aw hong ci liuliau e. In a thu a bel a gengen ciang a, a lawmpa a khuamuh lo zawh kum khat bang pha ta, lam pai thei nawn vet lo, a mit lang ni a, khuamial ngiat, lam pai thei nawn lo. Zato a pai hang a la, zatote in a kisia om kei ci. In pilna tuamtuamte a pai kawikawi in ah, a hiang a la, bingcip ai ciang a, tu teng kawmkal ah, um le um lo kikal, muang le muang lo kikal a mun mi khat peuh thugen i zak teh kilunglut kawikawi a cih dan khawng tawh lut hi le kilawm. Ai ciang a, hon ho dan zong i phatphat pian in ah, thunget deih, thungetsak dih deih a hong lut khat pen hong i phatphat ciang a, a upna zong tuiahpi hi sa lo in ah, bang ci dia maw, lawmte cih dan a, valginna a cihte pawl dan. Tu dan di tawh kibang ai ciang a, bangbang ai zong in ah, nang no mahmah zong na ki-ap mahmah phot un la. In nipi khat sung, kei zong a kisap le antan thunget zong na neihna sun in nitak in ah, a thu na ngetsak ning in ah, no zong thu na ngen vo, tu khit ciang hoih tak in ko ni ei ci in ah. Tu khit ciang a, nipi khat a cin khit ciang a, amau zong ho kik bilbel e. In lunglut ai ciang a, thu ngetsak in Topa'n nehpih in ah, tun lam zong pai thei ta ngei hong ci e maw. Ka lung a dam dan. Phone bel en thei nai lo, a laimal khawng mu thei nai lo hi vak in ah. In bangbang ai zong a lam pai thei lo, khuamu vet lo, a zingcip, a inn a a om kum khat bang a pha khin pen Topa'n ah lampi hong honsak a, lam a pai theisak i Topa ahihna pen ka muh teh ka lungdam lua e maw. Ka gim ka tawlna khempeuh zong tampi tha ngah tuam e maw. In hih teng khempeuh zong pen koi pan hiam cih leh phone khawng i zat i cih zong, i cih bangmah a kuamah peuh in ah, i mission nasepna ahi zongin, bang ahi zongin a nong khak uh tu teng mah tawh a kizang, i phone zong, den a i pupi cih dan a, i ut peuhpeuh khawng a sum om kei leh a kiho ziauziau thei nai tuan lo zel ahih ciang a. I sum thun nading mah non vaihawmsak uh teh, tu teng mah tawh kivaihawm toto in ah, tu teng mah tawh i nasepte Topa'n hong kicingsak ahih manin ah, hih tu hihte khempeuh a kuamah khempeuh i ma nong panpihna uh hi ci-in lungdam hong ko ing ei. Minthanna pahtawina khempeuh i Topa'n tang ngiat ta hen aw. Amen. In ah, tua ciang in ah, den in ah, Hau Lun, a Zahmuang a gilna peuhmah cin tu zong, na dam nading thu ngetsak ni ei. A gil a nat ciang a, a thuat huai tam maw. In tua, Hau Lunte zong, a Zahmuang a dam nading thu ngetsak ni in ah. Ko zong Topa hehpihna tawh, a i liai luai teng mah tawh, makaih toto in ah, Pasian thupha hong pia, sumpite zong, a sang zong Topa'n ah tu kum kum khat hong gualzawhpih, lungdam hong kohpih un la, mailam hun ah zong, i zop zawh nading maw tawh, Pasian lampi hong honsak nading thu hong ngetpih leu cin cih Jesu min tawh kicial hang ei. Hoihno le kopnute masuante zong Pasian ah hong makaih na di. Ciangin ah, David zong a omna uah tu ciang Topan thupha hong piaksak, hong kepsak, lungdam hong kohpih vo. Singpite zong Manali ah tu ciang dong Topan ah a masuante hong gualzawhpih ahih man ah lungdam hong kohpih leu cin cin ah, hong thum ing ei. Ina i omna mun ah hih lai mahmah zong Topan thupha hong pia, tuni ciang dong a lamdang Topa hoihna hong musak den. Ahi bangmah in ah veng le pamte a ding thupha hi ngiat a, kha mangthang tampi Topa kiangah i tut zawh na di. Tu laitak thunget hong dawh bel Topa hehpihna tawh hong kibehlap lap in ah, a um mel, ci mai leng Pasian lam a that pha lo teng mah hi in, tu teng mah deihtak a hun la a, Pasian thu mah a kigenpihpih hi in ah, tute zong amau zong bel thunget hong dawh te zong thu um lo hi lo e, thu um mah e, a hiang piangthak lo khol lo e maw. Gupna bel, ei muh dan mawkmawk hi leh ngah nai kei leh kilawm vive ahih ciang a, tute zong Topa in ah thupha hong piak na di. Pasian deihsak leh den ciangin zong mun khat ah, thungetsak pai di, hih panin ah tai 10 kim bang lam na pian in om in. Tu lai-ah thungetsak ka pai na di uh zong Topa in hong kithuahpih na di. Tu hong ngetpih vo, ka kuamah khempeuh tungah lungdam hong ko ing ei. Thungetpih di khempeuh Topa in thupha hong piaksak kim ciat hen aw. Lai Siangtho mun khat sim pak ni. Mun nih khawng sim ni. Korintu masa a lian 2 a neu 9. Korintu masa a lian 2 a neu 9. Tua ahih manin Lai Siangtho ah kuamah in a muh ngei loh, a zak ngei loh, piang thei dingin zong a ngaihsut loh uh thu pen Pasian in amah a it mite adingin a bawlkholhsaksa ahi hi, ci-in na kigelh hi. Hih Lai Siangtho kammal, Pasian kammal tuni-in a tate adingin ah hong kicingsak ngiat ta hen. Mate a lian 8 a neu 16 bina ah Jesu in kam khat pauna bek tawh dawite hawlkhia in cina khempeuh a damsak hi. Tuni-in damlote in damna, i masuan maban bingte adingin ah ma kihonna hong hisak hen. Ahi ve, gen nop lai velvel a om, a cian am leh hong vat ni e. A om vat kei leh i vekin ah i maite hong in ah thungetna nei ni in ah, a tawpna ah, hopih mah lawm nang na music mah tawh deihtakin ah hong sai ziahziah uh lawm. Topa thungetna le kote hong thumna, nangmah hong makaih uh lawm hopih. Ahi ve le, Topa thupha, i vekin ah thungetna kipan ni e. Vanglian Pasian. Itna thim a siangtho a vanglian Topa Pasian, nong hehpih tate, nisim ka nuntaknate uh, nangmah in Topa, tuni nong ompih nong makaihna zong Topa, hun nuam hun manphate nong zangsak zong kei a thakin ka deih ka lunggulhnate, ka kitangsapnate pulak ngen thei manin ka tungah ka mawhna ka khelhnate mawhmainate hong pia hi. Nisim in nangmah in ka lungtaisan, nangmah in Topa ka mailam ka nuntak a kalsuan Topa, nangmah kammal ka zakna kihanthotnate Topa, ute nuntakpih le Topa, na tuan peuh ah Topa na upna na lam na in. Topa nangma kap le Topa mapatna sem Topa komite hanciam thu le Topa te nangma thukim, nangma geelna, nangma deihna, Topa Pasian, nangmah in na tate lunggulhna kipulakte khempeuh na minthanna na vangliatnate ang hisak. Tute tungtawnin nangmah tungah lungdam kohna, dam lo na tate dam lohna nangmah in damna piaksak. Lungkham mite nangmah hehpihnate Topa Pasian, masuan maban khempeuh Topa lungdam ung. Tuni in ka mang i pulakte khempeuh, ama i lunggulhnate khempeuh mai tingsak in, nangma min in. Pa Mung i pulakte Topa, nangman i na kepnate hangin lungdam. A pulak tangsam lai, lunggulhna pulak mah bangin sianpi a ding Topa, amah le amah tha san zo in, Topa amah le amah in kalkuan in a khawm a, Topa i zawhna, Topa neihna, nangmah in tang, nangmah vangliatnate nong kilatsak dih. Tua bek tham loin Topa, a pai a lunggulhnate, pulaknate, Topa nangmah in na thupha, nangmah ompihna, nangmah tua bek tham loin ni neu i nangmah in na ompih mah bangin maban masuan om laite nangmah in kem tung om kim na bang Topa Pasian, tua bek tham amah in pulakna tangsapnate nangmah in pulak mah bangin nangmah in kicing hangin nangmah min Pa, tua bek pulakna nangmah in pulakna a pai a masuan ciat tawh keimah kum na tapa Topa nangmah Topa Pasian, dang nangmah ompih te hangin nangmah sungah thupha, nangmah sungah noptangna, khamuanna neihna Topa, nangmah Topa hi ciang. Vana Topa, mi mihing aupakte, Topa, cidamnate pia tuni ciang. Topa, nasepnate, Topa, a lauhuai zum le hiam te pan na nasepnate, Topa, a pawl te pan a muang ngiat na tate le Topa, tu bek tham lo i mungpui pulak te peuh zong nangmah in a lungtuina bangin Topa na kithuahpih a, maban a tuante tawh nangmah in a lunggulhna kitak zong nangmah in thei theihna gualzo san zong Topa, a nasep na te zong zong thei ka nong na Illa, Tedim gam. Topa, a ngim mah bangin sangte hoih takin ngai in, nangmah lo in, hangin nangmah tungah lungdamna le Topa nangmah le a di mapan Topa Pasian, bek tham lo in. Hun le vai te, nangmah in Topa suan mah dong lai te, nangmah tu, Topa, nangmah in sipate tawh kipiangin a natnate om nawn lo in, nangmah in na en thei ding a, nangmah in dam Pasian, Topa nangmah in Pasian, TB vai, dam, Topa hoih ding a kepsak a, damna na piaksak ding. Kei lo ni Topa lamate, aw Topa kuamah khel lo liante zong, public te zongin, aw dimnute, hoihpite, kuamah kim Topa nang hangte, Topa Topa a lungtuna mah bang, Topa gual hoihna, aw Topa nangmah thupha sang tate, Topa Sia Khai te, Topa nangmah tate, Ka dam lohna teng hepkhiatsak a, damna tawh zan khawm nang tak a zang ngiat ding, ka tong tuang ngiat ding Topa. Tuni hanthotna ka zak uh, Topa, kote hong makaih, kote hong khawm den, Kha Siangtho, Topa, a gamtangsak, Kha Siangtho in, aw Topa, na khempeuh a hong dingsak, natna pan damna tawh tuam, hatlohna pan hatna tawh tuam, zawngkhalna pan thakhauhna tawh tuam, aw Topa, nangman ka lim ka tawlna pan damna, thakhak hong guana, thinasate, Topa, dima, ata, an kam lim lote in limna ngah a, Topa, nangma sungah, aw, thakhak ngahna, kilamdehna, Kha Siangtho ka sinna, hong tungsak na, ka sung ka lai uh a om natna hoih lo khempeuh zong Kha Siangtho hong lakkhiatsak a, hong paikkhiatsak piangsak a, Topa nangmah hi. Sihoih sahoih tawh hong tuam a, damna tawh nong tuam ding. Nangmah Kha Siangtho Pa, Topa, a tawntung Topa, ka tu ka ta ka naute, Topa, ka naute, nangma gam le lei ah, nangma thu sungah mapanpih khop ding. Topa, aw, i tangsam, aw, zi zong pasal ahi zongin, Topa, Topa, tuni na tate Zoom sungah, aw, media kamna uh ah, aw, Topa, Mungpui hi ta leh, aw, India omte hi ta leh, Topa, leikang tana omte hi ta leh, aw, Topa, Tedim hi ta leh, Topa, Kawlpi a omte, Australia a omte, Tangkong a omte, aw, Topa, Singapore a om, aw, Topa, Malaysia a om, USA a om, ka tate mimal kim, hong kipulaknate uh hong za a, thupha hong pia ding ka Pasian Topa. A masuan bangkim aw, company nasemte, company nasepnate ah Topa thupha hong pia ding. Zum nasem na tate, zum nasepnate kah Topa thupha piaksak tek in. Aw Topa, aw sushi sem na tate, sushi sepna ah thupha tawh hong gualzosak den in. Sangkah tano tunote masuan ah hong gualzosak in. Tua siamna zongte zongin, aw Topa, nasep silbawl tuamtuam ah ka masuan bangkim uh, aw sai sem tuamtuamte ka uh zongin, ka hihna bangkim uh ah nangma thusim, nangma Lai Siangtho simte ka uh zongin, tuate munah nangma minthanna, na hoihnate a mu toto na tate hong sak a, tuni tua suah cidamin ka kimuh liai mah bangun hong kimusak den zo dingin, omna tek a damna tawh hong tuam ngiat ding Topa tungah lungdam ko ung leh, tuni hun lai Topa, kammalte, Topa Pasian aw. Mailam nang tung. Tungah om kote Pa aw, nangma min siangtho ta hen. Gam hong piang ta hen. Vantungah na deihna a kicin mah bangin hih leitungah zong hong kicinsak ta in. Nisim ka khamkhop ding an hong pia in. Ko tung mawhte ka maisak mah bangin kote mawhna zong hong maisak ta in. Khemna hong thuaksak in. Gitlopa kiang pan hong honkhia in. Ukzawhna, vangliatna, minthanna, nei tawntung ta in. Amen. Amen. Lungdam. Amen, amen. Thungente man lian le lasak teng tawh kizo khawm gai lian. Khup khawm gai lian ang e. Thungente man nai lon ka hun pan ziau. A bek a zo khat a zo lian e. Tua dan a hoih penpen hi ei. Amen, amen. Sawt, hun sawt la nawn lo pa e. Hun man sep tuam maw. Lawng khat suah maw tua le lawng khat. Lawng khat bangin na, lawng khat bangin na pai hun cei. Lawng khat a pai lian hai na tu. A tawpna kikhat lian. Zo kim lian na. Ai vele nuam a ngei mete ko zong ka kithawi tak keu na. Nai cing zel khong e. Hun pha zan pha bo le. I record bel pan nang kiangah om va, kei maw, kei kiangah om lo. 12 a sa di lian ei ko kiang. Nang record thei lo nei ciang a cia. Ka record. Hi lo. Nang a masang pia ina kei a ka wifi ka bawlbawl na tenga thuat kik kai cia tung pe kik nawn lo na cia kei record thei nawn lo vai. Tu cia message kong khak le la nang pe pak nawn lo vai. Tu hang i ta. Tun ko a zong tu ta ang bat le nuam kik zaw deuh ta ai ka wifi uh den kei man mek mang ai ka tuak nap le siat nop le siat cia ka kual mek le hong lem bilbel. Tun wifi tawh e tui kei le zan teng bang bel bei pah bei pah e. Lut kik zel lut kik zel thapa e cia nawngkai peuhmah. A la sa tangvalte zong kisil ta maw? Hi vo le sun pha zan pha vo na vo kun. Li lam Singapore, Kawlgam, USA.